Elhamdülillah, thumma elhamdülillah, innel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh, ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina, men yehdihillahu felâ mudille leh, ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah, vahdehu lâ şerîke leh, ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe yâ ibâdallah, usîkum bi takvallahi ve ta'atih, innallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn, kâlallahu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. El-haccu eşhurun ma'lumat ila ahiril aye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lillahi alen-nasi haccul beyti men istata'a ileyhi sebila. Sadakallahul azim. Sayğılı ve ürmetli musulmanlar! Er bir bay olğan kişi, mükellef, Ve acılıqqa barmağa imkânı olğan musulman içün ömürinde bir kere belli vaqıtlarda Beytullahnı, Allahnıñ evini, ziyaret etmek farzdır. Bu muqaddes yolculıqqa çıqacaq kimseniñ azırlıq körmesi şarttır. Rabbiniñ evini ziyaret etecek, evinde musafir olacaq kimse saylanğan kimsedir. Acılıqqa barğan insanlar şu adqa lâyıq olalar, Duyufur-Rahman, yani Rahmannıñ, Allahnıñ, musafirleridir. Böyle kimse evvelâ özüni buña maddiy ve maneviy taraftan azırlamaq kerek. Yolculıqtan evvel beden temizligini yapar, boy abdestini alır, eki rekât namaz qılar, güzel qoqularnen qoqulanır ve, Ya Rabbim, Seniñ rizañ içün hac ibadetini yerine ketirmege niyetlendim, menim içün onı qolaylaştır ve qabul et, dep niyet eter. Hac ibadetini yerine ketirgen er kişi tikişli urba kiymez. Bilemiz ki, acılıqta erkekler tikişli urba kiymezler. Eki parçadan oluşqan ihramğa bürünirler, sarılırlar. Rida ve izar dep adlandırılğan eki bez parçasını kiyerler. Birisinen avret yerini qapatır, ekincisinen ise omuzlarına atarlar. Qadınlar ise keniş ve ince olmağan hicap degenimiz keñ bir urba kiyerler. Hacılar Yüce Rabbine, Rabbilerine telbiyeler ketirirler, Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke lâ şerike leke lebbeyk, İnnel hamde ven-ni'mete leke vel-mulk, lâ şerike lek, dep bu duanı, bu telbiyeni oqurlar. Kâbege qadar yol alırlar. Kâbeni körgeninen qollarını açıp dua eterler. Çünki Kâbeni körip yürekten dua etken kimseniñ duaları qabul olur. Soñra yedi kere Kâbeni tavaf eterler. Aylanırlar yani, bunıñ üçüni, üç şaftını tez yürüyüşnen aylanırlar, soñki dört şaftını orta qararnen, orta adımlarnen aylanırlar. Zemzem suvunı Kâbege qarşı turıp, ayaqta içerler ve eki rekât namaz qılarlar Maqam-ı İbrahimde. Bundan soñ Safa ve Mervede, Merve, şu Safa ve Merve töpeleri arasında say yaparlar, say yürüşini yaparlar. Hazreti Hacer anamıznıñ İsmail aleyhisselâmıñ oğlusı olğan aleyhisselâmıñ, İsmail aleyhisselâmğa suv tapmaq içün Hacer anamız o eki tepe, küçük bir dağ, eki tepe arasında Çapıp, çapqalap yürgen o, yani Hacer anamıznıñ yapqan areketlerini acılıqqa barğan insanlar aynı bunı yaparlar. Sekizinci künü ise sabadan Minağa ketilir. Minadan soñ Arafat dağına, Arafat vadisine barılır ve anda üyle namazınen ekindi namazı beraber qılınır. Aqşam vaqtında Müzdelifege ketilir. Müzdelife. Yolda baqla büyüklüginde 70 taş toplanır ve Müzdelifede aqşam ile yatsı namazları birleştirip qılınır. Buña cem dep aytamız, yani namazlarnı birleştirmek demektir. Aqşam ve yatsı namazlarını beraber qılarlar. İşte, Müzdelifede sabah namazı qılınıp çıqılır ve Minağa şeytan taşlamaq içün yol alınır. Eñ büyük şeytanğa yedi taş atılır. Acılıqta şeytanğa taş atma bir vecibesi vardır. O yerde balaban bir sütünler bar, kolonalar bar, işte acılıqqa barğanlar bilirler, o stolbalarğa bizler taş atamız. O yerde işte şeytannı bizler taşlaymız, şeytanğa qarşı tim-tik turğanımıznı ifadelegen bir arekettir bunlar. Birinci taş taşlağan, taşlanğanınen telbiye, yani lebbeyk Allahümme lebbeyk sözleri artıq ketirilmey. İstegen kimseler qurbanlarını çalmağa başlarlar. O vaqıttan başlap. Ekinci ve üçünci şeytanğa taş atılmaz birinci künü. Bundan soñ bütün hacılar Mekkege ketip ziyaret tavafını yaparlar. Ve ertesi künü qaytıp sabadan qalğan şeytanğa taş atarlar ve tıraş olıp ihramdan çıqarlar. Yani ihramdan çıqmaq saçnı tıraş etmeknen olur. Bizler namazdan çıqqanımız vaqıt sağa ve solğa selâm verip namazdan, bu ibadetten çıqamız. Acılıqnı yapqan insan ihramğa kirer ve o ihramnı çıqarmaq içün başını tıraş eter. Quran-ı Kerimde Allahu Teala, Muhalliqina ruusekum ve muqassirina la tehafun, dep buyurğan. Yani saçlarını tıraş etkenler, tamamen tıraş etkenler ve muqassirun, muqassirin, yani qısqartqanlarğa da bir beis, bir qorqunç yoqtur. Qadınlar, meselâ, bir qarış saçlarını o yerde tıraş eterler. Erkekler de isteseler, berberge ketip, tamamen saçlarını kestirmeyip, tıraş ola bilirler. İşte, Allahu Taalânıñ bizge bergen Quran-ı Kerimdeki ruhsettir. Sevimli Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm hadis-i şeriflerinde böyle buyurğan edi, Hac ve ümre içün Beytullahqa, yani Allahnıñ evine ketkenler, musulmanlarnıñ Allahqa yollanılğan temsilcileridir. Dua etseler, Allah bularnıñ dualarını qabul eter. Bağışlav tileseler, bağışlar, dep buyura. Başqa bir hadis-i şerifinde Peyğamberimiz buyura, aleyhissalâtu vesselâm, Yaramay söz aytmadan ve büyük günah yapmadan, işlemeden, acılıqnı yerine ketirgen kimse, anasından doğğan künündeki kibi günahsız qaytır, dep buyurğan Peyğamber Efendimiz. Yüce Rabbim şöyle buyura Quran-ı Kerimde, Ali İmran suresiniñ 97-nci ayetinde, Oña, yani Kâbege, ketmege küçü yetken er kesniñ o evni hac etmesi insanlar üstünde Allahnıñ bir aqqıdır. Allahnıñ bizim üzerimizde, öz qulları üzerindeki bir haqtır. Biz de, bizler haq ve huquqnı musulmanlar olaraq bilgenimiz içün, bu ibadetni yerine ketirmege küçü yetken insan demek, bu aqnı tölemesi kerek, yani acılıqqa ketmek kerektir, bu, bundan sebep Allah'ın razılığını qazanmaqtadır insan. Allahu Teala Kene de ve kene de aytqanımız kibi, acılıqqa barğanlarnıñ bu künge qadar. eylesin ve barmağanlarğa da yaqın zamanda barmağa qısmet eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablagan nizam kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. El haccu eşhurun ma'lûmât. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilina Salâtu ve selâmu alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamîdun mecîd. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ bârekte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamîdun mecîd. Allahümme vardı anil arba'atil hulefâi seyyidinâ Ebî Bekrin ve Ömer ve Osmân ve Alî zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike ya Rabbi. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum le'allekum tezekkerûn. Ve-lezikrullâhi ekber, vellâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Yüce Allah buyura ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, İsyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat eter. Muhterem musulmanlar, bir ilânımız bar. Keçken hutbede, işte keçken cumalarda aytıp keçken edik. Kene de bir hatırlav olaraq söylemege isteyim. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi erkânında çalışqan Qalay, yani Azovskaya medresesi yañı talebelerini qabul etmege devam ete. Bizler öz evlâtlarımıznı dinni ögrenmek içün bu din müessesesine, din qurumına yollayıq. Yani er kes öz yaşağan öz bölgesinde camige öz imamına muracaat etseler, olar, imamlar, elbette ki, yönlendirirler. Talebelerimizni qabul etemiz ale daa, balaçıqlarımıznı, yani din cietinden yetiştirmek mecburmız. Keçken cumalarda añlatqanımız işte ilim ögrenmekniñ emniyetini kene de bir kere hatırlaymız, hatırlatamız. Er musulmanğa farz olğan, farz-ı ayn olğan din ilmini almaqtır, tahsil etmektir. Ondan da soñ balaçıqlar istegen, belki de, başqa bir meslekke yönelirler. Amma bizler, talebeler, imamlar olaraq yetiştirmek. ettirmek kerekmiz, inşallah. Allahu Teala cümlemizge yardımcı olsun, kelecegimizni açıq, parlaq eylesin, inşallah. Cumañız hayırlı, mubarek olsun. Bayram namazınıñ saatini aytsañ. Saat yedi, onı saat yedide. Bayram namazı saat yedidedir, inşallah.